nya maikelo la phetogo ye ke gore re na le mahatsi a le mane a le 4 a sharang river basin go gore ba re shara noka mme ya no ja ka re shara noka go tsana kana re ngathogana ya ditsi maikelo la rona ke gore re taka mananeo a gore thogane ya ditsi re share ka tseleng ja re se ka re ithala ba bangwe ba go godimo gongwe ba boloka metsi gongwe ba nwa otlhe ba bangwe ba sa bone sepe ba ba go tlase le bone re itse gore nya ba nwa metsi a jang yaanong gangwe le gape kgapetsa re le ba 4 nations ba re share nokai e leng Lesotho, Botswana, Namibia le South Africa re ta mmogo re ta go buisanya ka dikeletso tsa rona tsa go dirisa noka ene jaaka lo itse gore re kile ra go Lesotho re dumeletse gore nya mme re ka dirisa source mo ya metsi e leng gore ta tswa mo dithabeng metsi a monate a ba ta heta ka di pipe a ta mo molatsi le Botswana so go share noka mo go share di resources tse di natural tse re ta mo gore be re bona gore nya America di ngathogana ja ya no mo khatho kana association ha re khutso ha tsara re ke Orascom re ra ya Orange River Senqu Orange Senqu la Senqu le thata Orange Senqu River Commission ke yone le gore ba gaiso re haka yone gore e re kopanye re nne mmogo mme re ne re sa kopane hela tsetsi mo le tsetsi la maabane ne re ipelela gape dingwaga tse 25 re le mmogo ba gaitso re ta gakologala gore in the past gone gore e be re sa kopane thata lehatshe la Botswana le la Namibia re kile ra batla go lwala sekiti mme ha ne le gore re ntse re buisanya jaana re na le mokgatho o tshwana le re ke be ra selwela mme re leboga mahatshe a thata a Namibia le Botswana gore la go no go ntse jalo bana ba taka mo mongwe hela gore nya a re se khanya rona go international arbitration mme ya wediwa ka moao monte ke ka mo le gompieno re ntse re le ditsala ga gona ba ile ba celebrate ba re nya kana le je so re tumelela one khanyone le phuthola rona ka hense ka teng ke a leboga mo go nna ke na le minister wa Lesotho ke na le minister o emetseng minister wa South Africa ke na le mme o emetseng minister wa Namibia ke a leboga le ka ba ngatakanela ntate motlhomilene a lo itekudisa a khela mo fokong a ke ne ke a bua le gore ena re